Tini Dosram Chomoni o Tipra Mothani wngwi panda kaisa lukulaijak, aro bubagra phai manjak phainai lukurok tabukbo twrwk twrwk phaiwi oro tonglaijak, lukurok teibo twrwk twrwk phai tongo Tipra Mothani warriors wngwi hai hwnwi sai khwnarwkha working president Jiten Debbarma tai MDC Ganesh Debbarma sakha kwbangma lukuthum panda omo juda kuk nuknai hinwi swrai swrai khe sai rwkha Dosram Chomoni ni lukuthum panda o nai naidi lukurok. Kaham, tei jotono kha kaham, tei chobani chibai yapharo. Norok saimankha tini oro chini YTF othoba chini Youth Tipra Federation ni luajing bai tini mo sodor, especially West District tei Sipaijala District tei chini somogro chini sara Tripura bepini chini siklarokno chwng tini kuthum rwi kaisa chwng o jagao chini je core demand, chini Greater Tipraland je demand, after election ni pore kwbangma bororok je proshno khlai tongmani je Tipra Motha rokni je demand abo bujor twi tamo tongkho hwnwi bui kwbangma swng tongmani abono chwng tini srai srai khe chwng haino hai lukurokni bwskango chwng tei uisa tini o panda eba khe o je mass gathering program ni bisingtwi chwng sara Tripura ni joto borokno chwng obono chwng message rwnaio chini Youth Tipra Federation ni bisingtwi khai tini o panda ni bisingtwi khai chwng obono chwng saimano muchungo je Tipra Motha rok chwng tabukbo chini je core demand othoba chini je Greater Tipraland wngya khe ba permanent solution ni chwng ek kodom tabukbo chwng piso hatukya kho. Chini demand jotokhon porjonto maya sak porjonto chini o choba chwng khlainai. Norok nugwi tongkha tini o jagao chwng prai 10 to 15 amai thousand borok chwng o jaga kuthumnai. Twrwk twrwk borok phai tongo jora chwng wngya kho. Chwng kha khlaio tini o jagao jaga rwi manglak. Norok nugwi tongkhana jorani kwbangma swkang tongkho tabukbo. Tabukbo phai tongo hinwi chwng kwbangma saiman tongo, lama rogo kwbangma phai tongkho. Hwnkhe tei srapsani yagulono chini o panda chwng o jagao, othoba chini bubagra bo tei srapsani yagulono phai sokphainai. Ang kha koinai, jara o panda no nai tongnai, je nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno norok nogo phaimaya phano panda o norok chwngno support khlai tongdi, norok chwngno bwskango bo logi rwi tongdi hinwi ang norokno kobong narwknai. Oro khe tini sara Tripura ni borok da phainai aro? Ang puila bo sakha, chini o jagao specially chini Sodor othoba chini West District tai chini Sipaijala District o jagani joto chini Tipra Motha ni othoba chini TWF ni, TISF ni joto phainai, but specially chini jera youth tongnai rok o jagani youth phainai no, hwnkhe abono karwi bo sara Tripura ni je Central Committee o District Committee, Block Committee jara chini YTF tongnai rok borok bo tini o jaga participate khlai phai mano ba khlai phainai borok o jaga phainai ta tini. Nograi to chwng chini bubagra, chini hasteni bubagra othoba chini party ni chairman, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya, tei phai tongo o jaga o chini je tabuk leader of opposition, chini Brahmana sir Animesh Debbarma, chini party ni president Brahmana Bikram Hrangkhawl sir, phai tongo chini YTF ni president, chini othoba chini tabuk TTAADC ni je PWD tei RD ni EM Brahmana Runel Debbarma, chini YTF in charge Suhel Debbarma, tei chini TWF ni president othoba MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma, tai chini TTAADC ni chairman, honorable chairman Jagdish Debbarma, tai EM Rabindra Debbarma, borok o jaga o tini main chini nograi wngwi tini manjak phainai. Chwng borokno bo, borokno chwng kisa help naharnai, abo hai khe chwng borok bai cooperation khlainai. Tai joto phainai rokno ang koinai chwng chini je malkhung rokno, chini volunteers rok, othoba chini je prosason, chwngno help khlaina bagwi phaijak, borokni mote je dige subida chwng nailaijak tongo, a jaga rogo norokni malkhung rokno twrwk twrwk norok aino twlangna bagwi norokno ang khabai khubai koinai. Tai chini volunteers rok norokno koinai norok twrwk twrwk chini jara tini oro lukuthum panda phainai. Joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno norok yang yang thangya o yang o jaga o no. Borokno nangkha khe chini yang tarpaulin tubujak tongo. A jaga borokno twrwk twrwk achuk rwna bagwi ang norokno khabai khubai koinai. Tamni khe chini panda tei srapsani yagulo no chengjaknai. Chini jotoni khachuksa. Chini maya gwnang chini bubagra bo tei srapsani yagulo phaisa koinai aboni bagwi chwng jotono chwng chini pandano dakti dakti chalaini bagwi chwng jotono saktharlai chini samungrokno chwng dakti dakti paina bagwi norokno khabai khubai koinai. Hambai. Bwskango chwng join ni program khe abo belai kotor khlai chwng abo hai khe program khlai mani. Boni bagwi uanajaknai kwrwi tini chini 8 hoite 10,000 borok chwng tini oro supungnai ni supungnai omo khe chini borok tabukbo Tipra Mothani borok, Tipra Mothani warrior rok tabukbo chini phan thanglaijak, boni bagwi chwng mungsa uanana kwrwi chwng je bwskango mungsa mungsa chini Maharaj ni netrite chwng adai khlainai, omono chini uansukma obono. Hello, hello, chi.